De Cristo diremos. La historia de Cristo diremos, que dará al mundo la luz. La paz y el perdón anunciamos, comprados en cruenta cruz, comprados en cruenta cruz. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantad. Un tono alegre tendremos de Cristo en Navidad, de Cristo en Navidad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos al mortal que va sin su amor. Que Dios dio a su Hijo diremos, y hallamos en el favor, hallamos en el favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por Él al Señor dirigimos con fe toda oración, con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos compró, nos dio luz y libertad. Sí, realmente en Jesucristo hemos encontrado la paz, la libertad para nuestro ser. Por eso siempre reconocer a nuestro Señor como único Salvador de nuestras vidas. Así también mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales. en Facebook con la sigla de Misión Buenas Nuevas Bolivia o Misión Buenas Nuevas La Paz. Y pueden enterarse de las distintas actividades que se tiene aquí en la iglesia, así como ayer también se realizó la actividad realmente muy hermosa, ¿no? Donde muchos jóvenes participaron. Y también mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante Jerusalén Radio, la emisora que está a las 24 horas del día llevando la palabra y el Evangelio. Vamos a orar esta mañana. Vamos a invitar a hermano René Calle, el cual nos va a dirigir en esta mañana en oración, y podamos estar atentos. Buenos días, hermanos. Oremos. Dios Padre, Señor, agradecidos una vez más porque grande es su amor y su misericordia para con todos cada uno de nosotros, Señor. Este tiempo está trabajando fuertemente por medio de las actividades, también extendiendo su santo evangelio, Señor, y ese es el propósito de la iglesia, Señor, que también la iglesia, los hermanos y miembros podamos trabajar juntos, unidos con un solo corazón, Señor. La iglesia en Bolivia va creciendo, Señor. La iglesia en el mundo se va multiplicando porque este evangelio se va difundiendo y entonces vendrá el fin. Padre, para este propósito nosotros debemos prepararnos, debemos llenarnos de su corazón, Señor, para transmitir este corazón tan bello, tan hermoso, Señor. Encomendamos en sus manos este día, Señor, todo este culto, la actividad, la visita de todos los jóvenes, Señor, y así, Padre Santo, nuestro corazón dispuesto para oír su palabra. Agradecemos una vez más, Señor, todo esto. Encomendamos en el santo nombre de su Hijo amado, Señor Jesucristo. Sí, realmente Dios está trabajando fuertemente en este tiempo, ¿no, hermanos? Por eso Dios quiere que tengamos el corazón unido entre todos los hermanos y avanzar firmes y adelante. Vamos a dar paso a los testimonios esta mañana. Esta mañana, hermana Marta Villa nos va a compartir su testimonio. También puede pasar, ¿no? Hermana Natalia Ancalle. Se encuentra presente, tal vez. Sí. Muy importante, ¿no? Estar preparados para el testimonio y que la palabra también pueda fluir en todo lugar. Por eso, cada hermano realmente para poder escuchar con atención y pasar a los asientos de adelante para que los hermanos que vienen llegando también puedan acomodarse libremente. Sí. Buenos días, pastor. Buenos días, hermanos, hermanas, buenos días. De verdad, yo estoy agradecido a Dios, casi como que muchas veces no, uno no quiere salir a testificar así. Pero doy gracias a Dios. Desde el día que Dios me encontró, ¿no? Para dar sentido a mi vida, ¿no? De verdad, cuando yo no he sido encontrado por Dios todavía, vivía así mi vida sin sentido, ¿no? Y mi vida ha sido dirigido por mí mismo, como yo quiero, así, pero esa vida desordenada yo vivía antes de recibir la salvación. Son muchos años que Dios me da la gracia de vivir, ¿no? En este camino que Dios me encontró, me llamó, ¿no? Me buscó. De verdad, yo podía, como ayer mismo, confirmar, ¿no? Llegando Jesucristo en mi vida, ¿no? Dio sentido a mi vida, ¿no? Aún así, mi corazón rebelde, siendo un polvo, ¿no? ¿Qué sentido tiene, no? Yo podía descubrir mi corazón un día, ¿no? Y de verdad empecé como cada vez cuando infrinjo, ¿no? A través, pienso en mi pensamiento, acepto, Solo sufro nomás. Solo más pensamiento escuchando, solo uno sufre. Eso había descubierto yo en este tiempo, ¿no? Y también, ¿no? Por la palabra, Dios me permite la gracia de poder vivir delante de mí. Delante de Él podía ir viviendo. ¿Cuántos años no puedo agradecer yo a Dios? Dios me ha permitido 5 hijos, más mi esposo que ya está en la presencia del Señor. Puedo agradecer a Dios, aún Dios me da la gracia de poder conservar mi vida en este lugar, escuchando su palabra, escuchando, ¿no?, cada testimonio que Dios me da, ¿no? Y por eso yo puedo estar agradecido en este tiempo. Y también, ¿no?, dentro del Evangelio, cómo Dios me manda, ¿no? Aunque muchas veces mi ser dice, ¿no? ¿Tú quién eres, no? Sí, soy un polvo de la tierra. ¿Qué sale de mí? Lo malo. Pero el polvo de la tierra, no. ¿Cuál es, no? Yo podía, como el año pasado teníamos la promesa, ¿no? Semejanza de Él. Entonces, ¿de dónde Dios me tomó para dar sentido a mi vida? Decía yo, ¿no? Me preguntaba, pero también algunas veces me veía en la cárcel, ¿no? Como compartiendo, yo me miraba, mi ser se volcaba. ¿Tú quién eres? ¿Tú por qué estás enseñando así, no? Pero yo podía agradecer a Dios. Solamente eso es la gracia de Dios quien me permite. Muchas veces así también en el auspicio, ¿tú quién eres, no? ¿Por qué estás así andando así, no? Pero yo puedo agradecer a Dios, ¿no? Realmente Dios me enseñó en este tiempo del Evangelio, después que me he encontrado Dios, me enseñó a bajar mi corazón. Yo vivía altivamente con mi conocimiento, solo podía sufrir, solo yo sola nomás, pero Dios está ahí, ¿no? Nunca me abandonó Dios. Por mi propio pensamiento yo me alejaba nomás. Dejaba la palabra, yo sola sufría nomás. Más pensamiento llega, ¿qué hace uno? Solo sufre. Eso había descubierto yo. Mejor es solamente quien te dirija. Dios me había puesto como mentor, ¿no? Pastor, de tan lejos viene y de verdad, ¿no? ¿De dónde trajo para que nos guíe? Pero muchas veces mi corazón no podía como entender, ¿no? Pero yo solamente podía como en este tiempo, ¿no?, descubrir cuánto, como decía, hay un testimonio que sabía decir, ¿no? De verdad nosotros recibimos en la cabeza muchas cosas, pero tan cerquita al corazón no puede llegar, ¿no? Y de verdad yo puedo como decir, ¿no? Pasan los años, un año pasa, 2 años pasa, 3 años pasa, aún mi corazón sigue siendo rebelde, así, ¿no? Sigue siendo, escuchando, ¿no? Consejos de mi propia mente, así, yo mismo nomás. Por eso yo podía descubrirme de verdad, ¿no? Cuánto, hasta el día de mi muerte Dios me va a dar la gracia de poder aprender, ¿no? ¿Sí? Eso yo podía descubrir. De verdad mi ser es muy malvado, sin Dios nada yo puedo hacer. Por eso lo está escrito, la palabra dice, sin Dios nada podréis hacer, dice, ¿no? Si no descubre tu corazón, de verdad no puedo también, hermanos, ¿no? Recordando la palabra donde dice, ¿no? Descubre al ser lo seco, dice, ¿no? ¿No? En Génesis, en el primer libro habla eso. Yo casi no entendí en principio, pero después podía decir, de verdad podía descubrir mi maldad, ¿no? Cuán malo soy yo. Pero Dios tuvo mucha misericordia, me encontró, no, aunque yo quería, ¿no? A un principio. Yo puedo contar mi testimonio muy grande, hermanos, ¿no? ¿De dónde Dios me sacó? ¿Qué cosas me ha hecho pasar, no? De verdad yo puedo como agradecer, aún estoy en vida, tengo mis hijos, puedo ver cómo ellos están viviendo, veo mis nietos también, ¿no? Gracias a Dios. Por un nieto, Dios también, 5 nietos me manda ya. Yo puedo agradecer a Dios y una nieta. Y aún no, yo me sorprendo aún un día así, ¿no? Ya mamá, feliz cumpleaños, 60 ya tienes, me dice. 60, yo no quería descubrir eso, ¿no? Quería un dolor aceptar que uno tiene 60, así. Mi papá ha muerto con 38, mi mamá ha muerto con 47 y yo, ¿por qué 60 así, no? Y podía yo como agradecer a Dios, solamente, ¿no? A Dios porque por darme, ¿no?, sentido y por cambiar mi destino de la vida que Dios me dio. Por eso yo puedo agradecer a Dios. Realmente yo no soy nada, ¿no? Siendo nada, siendo rebelde, Dios me guardó, me cuidó, me encontró. Por eso yo puedo agradecer a Dios. Realmente no, sin Dios, ¿qué hubiera sido mi vida y qué hubiera sido la vida de mis hijos, ¿no? Eso yo puedo agradecer, sí. Únicamente por Dios mis hijos están bien. Puedo agradecer que Dios me dio unos hijos muy maravillosos, preciosos Dios me dio. Agradezco a Dios, hermanas, y solo eso quería compartir, de verdad, ¿no? Gracias, hermanas, por escuchar. Sí, muchas gracias, hermana. Realmente la palabra y el testimonio edifica, ¿no? La palabra. Vamos a dar paso a un testimonio más. Hermana Natalia Ancalle, sí, nos va a compartir esta mañana. Sí, gracias. Buenos días, ¿no, hermanos? Bueno, este tiempo yo podía ver bastante lo que era la obra de Dios, ¿no? Porque en mi vida había mucha dificultad, mucha situación en cuanto a estudios, en cuanto a salud, ¿no? Y mi corazón estaba muy turbado. En mi corazón solo había preocupación. Este tiempo como que mi vida solo quería, en mi vida yo solo quería alejarme, ¿no? Porque en la iglesia pensaba, ah, yo tengo mucho cargo, o hay que hacer esto, hay que hacer aquello, y luego no tenía tiempo, ¿no? Para lo de SLF me pedían que apoye, pero mi corazón se ponía más duro y solo se concentraba en los estudios, ¿no? Porque yo tomaba cursos de verano. Entonces, en mí estaba, ah, tengo que priorizar, ¿no?, mi curso de verano. Pero ante todo, justo cuando ya estaba por acabar lo que es mi curso de verano, como que yo veía, ay, no sé cómo me irá, ¿no? Era muy incierto. Pero estando un día volviendo de clases, justamente me llamaba así, pastor, ¿no? Yo podía ver ahí la gracia de Dios. Podía ver que como Dios, a pesar de que en mi corazón está el peso de estar aquí en la iglesia, siempre Dios busca a mi persona. A pesar de la situación, a pesar de la dificultad, siempre me llama. Ante cualquier situación veo mucho su gracia, ¿no? Para mí eso era mucha gracia, porque Dios siempre así se acuerda de mí, de mi corazón. Nunca lo deja abandonado, sino es que siempre está en busca de mi persona. Este tiempo yo podía agradecer bastante esa llamada de pastor, ¿no? Porque a pesar de que mi situación era para mí difícil, pero viendo el corazón del siervo, yo podía avanzar más, con más ganas. Y estando acá en la iglesia podía recibir más gracia, porque estando en mi casa o estudiando, no recibía así buenas noticias, solo malas noticias, solo había dificultad. Pero siempre que yo estaba en la iglesia, había esa gracia por parte de Dios, ¿no? Y este tiempo agradezco, ¿no? Como pueden ver acá en el salón, ayer justamente había el World Fest. Yo podía ver que a pesar de que muchos no unimos nuestros corazones, pero Dios permite así que salga todo bien. Venían bastantes personas también, todos los jóvenes y los del curso de gratuito, los estudiantes que venían acá, podían unir sus corazones para avanzar. Realmente yo veía, es muy grande este evento, a pesar de que la ubicación, digamos, no es tan buena, pero Dios permitía que este evento salga muy bien, ¿no? Este tiempo yo puedo agradecer que también los siervos pueden compartir lo que es acerca de mi corazón, ¿no? A pesar de que muchas veces nosotros pensamos, no avanzamos, hay mucha dificultad, mucha situación, pero Dios realmente permite, ¿no? Este año yo quisiera avanzar con lo que es la promesa, ¿no? De lo de la fe. Yo viendo cómo Dios trabaja a través de la fe, puedo ver mucha gracia de Dios en mi vida. También yo pido, ¿no?, eso, oraciones para que todos podamos avanzar este año con esa promesa en nuestro corazón, ¿no? En busca de lo que es la nueva iglesia. Realmente viendo, había muy poco espacio ayer, pero era como que todo Dios permitía. Dios permitía que el evento sea muy grande, Dios permitía que vengan muchas personas, ¿no? Había jóvenes que les encantaba lo que era IYF, entonces trabajando con ese propósito de la fe podemos avanzar, ¿no? Este tiempo yo también quiero ver así la gracia de Dios, cómo Dios también trabaja en mi vida. A pesar de que yo tengo mucha situación, dificultad o a veces mucho pensamiento entra en mi corazón, pero puedo ver cuán misericordioso es Dios, también cómo trabaja con sus siervos, ¿no? Yo viendo el corazón de misionera, de pastor, puedo ver que siempre busca mi corazón, a pesar de que yo soy rebelde, no hago caso, no me gusta trabajar, pero siempre está buscando mi corazón. Eso es lo que más que todo quería expresar. Muchas gracias. Sí, muchas gracias, hermana Natalie, ¿no? Realmente Dios igual trabaja en los jóvenes, quiere trabajar ese tiempo. Y bueno, vamos a dar paso al video promocional de la Universidad Gimcheon y podamos ver y estar atentos a lo que Dios tiene para nosotros. Adelante con el video, por favor. ¿Solo sigues a la multitud? Bueno, si te apegas al status quo, nada cambia. ¿Esto es posible? Si construyes tus propias habilidades, el cielo es tu límite. ¿Piensas que puedes perseguir tus sueños? No, yo voy a construir mi sueño aquí. Porque nosotros tenemos una universidad que transforma el potencial en posibilidades. Universidad Gimcheon, un nuevo universo de posibilidades. Universidad Gimcheon. La ley de la atracción que mejora tu potencial comienza con un objetivo claro. Nosotros tenemos un objetivo muy claro. Es ser la universidad donde los estudiantes son los más felices. Nosotros creamos un futuro feliz para nuestros estudiantes al guiarlos desde su formación educativa a un empleo satisfactorio a través de una tradición duradera y experiencias acumuladas. La Universidad Gimcheon es el centro de la educación coreana, conectando la región del mundo. Está comprometida con la innovación en educación, gestión y colaboración entre industria y academia. Proporcionaremos apoyo práctico e inquebrantable para convertir a los estudiantes en líderes a nivel mundial. La Universidad Gimcheon es una universidad de 4 años especializada en enfermería y ciencias de la salud, con más de 45,000 alumnos a nivel nacional. Reconocidos por nuestras excepcionales tasas de empleo, somos una universidad integral que posee el mayor número de programas relacionados con la salud. Su conveniente ubicación, con un excelente servicio de transporte y un hermoso campus semejante a un parque, enriquece la vida universitaria de nuestros estudiantes. Y eso no es todo. La era de la IA. Cultivamos la creatividad y los talentos multidisciplinarios, los cuales nos convierten en una universidad esencial para la comunidad local. Valoramos a cada uno de los estudiantes y los impulsamos a convertir grandes sueños en grandes posibilidades. ¿Cuál es la clave para desbloquear el potencial? El apoyo inigualable al crecimiento. En la Universidad Gimcheon, el aprendizaje genuino nunca termina. A través de la innovación en educación, hemos presentado un sistema superior, autodirigido y centrado en la educación multidisciplinaria. Nuestro sistema académico flexible es personalizado para cada estudiante, equipándolos con habilidades y cualidades que son buscadas por las industrias de la región. La Facultad de Cuidado Humano. Cultivamos profesionales con integridad, habilidades prácticas y un fuerte sentido de propósito. La Facultad de Atención Sanitaria. Pioneros descubriendo nuevos horizontes con tecnología de vanguardia y conocimientos especializados. La Facultad de Enfermería, una institución certificada, prepara enfermeros con liderazgo mundial. La Facultad de Convergencia de Innovación Local fomenta el talento de clase mundial a construir el futuro. Son nuestra comunidad. A través de nuestras 4 facultades, 20 departamentos y una división, los estudiantes nutren sus aspiraciones, donde su admisión los dirige al empleo asegurado, sin problemas, proyectando un futuro feliz. Ofrecemos becas a todos los que se atreven a soñar y los dormitorios del campus disponibles para acoger a todos los alumnos de primer año. Ofrecen un costo de vivienda muy accesible. Mientras estén estudiando aquí, puede que encuentren desafíos y dificultades, pero si los enfrentan con una mente abierta y con compasión a otros, creo que incluso el estudio puede convertirse en una experiencia que disfrutarán. Habrán altibajos, pero espero que el precioso corazón que tienen ustedes surja y los transforme en estudiantes que construirán la próxima generación de una hermosa manera. ¿Qué futuro estamos construyendo con las posibilidades de la Universidad de Gimcheon? Una institución global que intercambia y coopera con las instituciones extranjeras y se proyecta al mundo como el centro de la educación coreana. Como una universidad especializada dedicada al éxito estudiantil, fomentando talentos en la convergencia de la atención médica a través de la innovación digital. Juntos abriremos un universo de nuevas oportunidades en un mundo más amplio, uniendo la región y el mundo como el centro de la educación coreana. Universidad Gimcheon. Realmente, ¿cuántos de los hermanos aquí quieren ver a sus hijos en la Universidad de Corea? ¿No? Muchos realmente recibiendo así la palabra y viajando alrededor del mundo. Ahora vamos a dar paso a este tiempo, ¿no? El grupo Canto de Esperanza nos va a presentar dos alabanzas: Jesús nunca me abandonará y Tiempo de clamar. Podemos recibir con un fuerte aplauso, hermanos. Es la pregunta que se escucha a diario en cada lugar. Tristeza, llanto y dolor, impotencia de aún no hallar una solución. Mas ten valor, nunca desmayes, que hay un camino que conduce a la verdad y a la vida. No temas, ten valor, nunca desmayes, que hay un camino que conduce a la verdad y a la vida. Escucha bien, hay esperanza en Jesús nuestro Salvador. Entiende que hoy es el tiempo de clamar. Escucha bien, hay esperanza en Jesús nuestro Salvador. Entiende que hoy es el tiempo de clamar. Ahora, ¿Qué vamos a hacer? Es la pregunta que se escucha a diario en cada lugar. Tristeza, llanto y dolor, impotencia de aún no hallar una solución. Ten valor, nunca desmayes, hay un camino que conduce a la verdad y a la vida. No temas, ten valor, nunca desmayes, que hay un camino que conduce a la verdad y a la vida. Escucha bien, hay esperanza en Jesús nuestro Salvador. Entiende que ahí es el tiempo de clamar. Escucha bien, hay esperanza en Jesús nuestro Salvador. Entiende que hoy es el tiempo de clamar. Escucha bien, hay esperanza en Jesús nuestro Salvador. Entiende que hoy es el tiempo de clamar. Hermano afligido, estás sin Cristo. Vuelve tu mirada a Dios, no tardes más. Este mundo nada ofrece, ya lo ves, pues en Cristo encontrarás amor y paz. Los placeres del mundo solo son pasajeros, pero el amor de Dios permanecerá. Los placeres del mundo solo son pasajeros, pero el amor de Dios permanecerá. mirada a Dios, no tardes más. Este mundo nada ofrece, ya lo ves, mas en Cristo encontrarás amor y paz. Los placeres del mundo solo son pasajeros, pero el amor de Dios permanecerá. Los placeres del mundo solo son pasajeros, pero el amor de Dios permanecerá. Realmente Dios permite el talento para poder alabar a nuestro Señor. Un fuerte aplauso nuevamente para los hermanos. Realmente la palabra también de esta manera se va difundiendo hacia todo lugar. Sí, este tiempo también vamos a dar paso al grupo Coro Nueva Alegría, el cual también nos va a interpretar dos alabanzas. El himno número 183, Gracia Admirable, y el himno 23, Cuán Dulces Melodías Cantaré. También podemos recibir con un fuerte aplauso y así avanzar, ¿no? Adelante, por favor. Creí. Dulces melodías cantaré, y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Sí, gracias a nuestro Señor que nos permite también este servicio de alabanza, de canto. Es realmente algo que Dios nos da y nos permite para nuestros corazones. De esa manera también se difunde la palabra del Evangelio con cada evento, con cada actividad que se realiza en su iglesia. Por eso, el unirnos con el corazón de nuestro Señor es muy importante para nuestro ser. Siempre estemos atentos, ¿no? También, como les decía, en Radio Jerusalén también sale, ¿no?, la información cómo se está llevando el culto. Y en las páginas de Facebook, de YouTube, también con la sigla de Misión Buenas Nuevas, de cada evento que se realiza también podemos informarnos. Sí, esta mañana vamos a dar paso a la parte más importante, la cual nos va a compartir nuestro pastor Andrés Lim. Podamos escuchar con atención, hermanos. Muchas gracias. Sí, bueno. Buenos días, hermanos y hermanas. Buenos días. Con tiyaspa cheqatapuni askha imaspi. Hinata michiwan khuska tiyaspa sonqonchispipis lluqsin munayqa, michisitu waqan, chaypi sonqoyta khuyayachin, wawayachin, kamayman ima yaykupun. Chaypi michiwan khuska puñusani, mana ñuqa ñawpaqtinatachu t'ukurischu kani. Kunanqa khuska puñuyku michiwan. Chayqa uj animalla, chaypi sonqoykita aysan khuska kaspa. Wakin kuti ñuqa t'ukurini, Diosninchista cheqatapuni qowanchis kay hatun salvacionta, kawsayninta hina, chantapis familiayta, tukuy imata, tukuy imata qowanchis. Pero ñuqanchis ni mascotanchis hinatapis qhawarinchis. Mascotaymanqa mikhunita saqispa, necesidad necesidades ruwaqtinpis pichanchis, chayta chaqpaspa chuqanchis. Chaytapis mana hinatachu qhawarinchis Diosninchistaqa, Señorninchistaqa. Chanta qhawallanitaq wakin wawasta parlanchis malcriados kanku, hina parlanchis saqra kasqankuta. Ashkha kutipi mana ñuqanchis Diosta qhawarinchischu Señorninchistaqa. Saqra kaspa hina Diosqa gracianta qowanchis, kunan paqarinpi wawqimasis cheqatapuni ñuqanchis pesachikunchis chayqa sonqonchista qhawarispa, astawan t'ukurispa Señorninchispi, Diosninchispi. Dios imaraykutaq mana bendicionnin qowasunmanchu? Mana obranchismantachu kayqa kashan. Mana chayqa Dios kawsayninchispi qowasunchis astawan astawan gracianta hina t'ukurinchis. Kunan paqarin qhawarisunchis ñawpaqta uj kaq Juan libro, uj kaq Juan librota. Uj t'aqamanta uj chillayninmantapacha qhawarisaq. Tukuychu tarinkichis Bibliaykichispi? Uj kaq Juan librota. Apocalipsis ñawpaqinpi kasan. Tukuychu tarinkichis wawqisniy? Uj chillayninmantapacha ñawirisaq. Kawsayta quq palabranmanta wakin wawqimasispis redes socialesnejta participasqanku, watuwanku transmitisunchu. Wasiykichispi uyarispa wawqisniy, wakin kuti palabrata uyarinkichis, palabra chayan, graciasta qunkichis. Mana chayta comparaytinkichis chaynejman iglesianejman chaytaqa ujinapi kasan wawqisniy. Ashkha hermanos, wakin hermanosqa hina qhasallata uyariy munanku palabrataqa. Kunan wajnamaña ripusani. Kunan p'unchaypi astawan desarrollasanku kay pachapi. Kawsayninchispi sapa wasita visitaspa tiyan máquinas ropa t'aqsanapaq lavadorapis tiyan chayqa yanapawanchis hinamanta. Chantapis sapa máquina kunanqa autos ima tiyan kawsayninchispi astawan astawan allin kashan, astawan chayqa apaykachanapaq allin kasan. Pero hinapis mana tiempo kanchu, astawan saqra tukunchis, mana atikunchu wasunaswan parlariyta, nitaq kanchu sonqonchispi manaña kanchu campo. Uchikitan parlarispa phiñakun usqhayta. Ñawpaqta ma hinachu karqanku, ñawpaqtaqa mana lavadora karqachu, refrigerador ma karqachu, autobús mana karqachu, nima kaqchu. Kay creencia kawsayta feyta Señor Jesucristopi chayta yachachinanchis tiyan. Pero tata mama astawan paykuna ñawisninku kasan kay pachapi necesidad munayninkuta imaynata paykuna wawasninchisman yachachiyta atisunmanri? Pacha Santa Cruzpi campamento familiapaj ruwarqayku jallp'a chaypi tiyapuwanchis chaypi campinta ruwaspa campamento familiapaj ruwayku. Ñuqa chayman rirqani visita chay tiendaspi imatachus vendenku chayta ñuqa rantiy munarqani kuraqninmanta chaypi rantiy munarqani. Jinallamanta uj tiendaman rispa uj señora ñuqata atiendewarqa sumaqta payqa venden kuraqninmanta rantin chay ah ñuqa pastor kani campamento de la familia ruway munayku hamunqanku phisqa pachaq runa hina hamunqanku phisqa pachaq nispa pay niwarqa ñuqayku hina tantakuyku ah ñuqaqa rebajasqayki pero mana waqman willaychu barato ñuqa vendesani ñuqa ah pachi pachi nispa nirqani chay mamamanqa hina rantirqayku hinapis mana alcanzarqachu pastor manaña kapuwanchu campín nispa astawan kay pata ladopi chaypi uj tienda chaypi campín venden nispa niwan imaynata qan riqsinki ari ñuqa paykunata riqsinku ah payqa waway nispa niwarqa wawaykipis hinatachu campín ruwan ñuqa rirqani wawanpaqman ah mamayki kachamuwan nispa mamayki vendewan chikan rakhunirqay warmi nispa ah ari payqa mamay nispa niwarqa mamayki niwan hinata chay preciopi vendenawaykita mamaychu mamaychu hina nisunki aya hina nispa payqa vendewarqa nillataq alcanzarqachu mana kapuwanñachu nispa astawan pata laditoman riy chaypi uj tienda camping tiyan ah chayqa panay nispa panayniykichu entero familitantin chaypi vendeq kanku chay campintaqa ñuqa chanta kutirimuni ujnin kaq tiendaman mamanpaqman ñuqa nirqani señora camping vendespa askha qullqitachu gananki wawayki venden ususuyki vendellantaq ari ñuqa paykunaman nirqani vendenankuta camping vende ñuqa askha qullqi gananki hinata ñuqa wawayman convencerqani ususuytapis waway vende campinta chaypi gananki nispa hinata maman tukuy paykunaman nirqa allintachu gananku manachu paykunaqa allintachu gananku manachu allinta paykunaqa ganaqanku chayrayku payqa wawasnintapis vendechiq ñuqanchik ñawirinchikchu niraqchu manaraq ñawirinchikchu bibliataqa ari imarayku kay hina parlasaniri transmisionman pasarqani camping kamachayani chayqachari chay señoraqa tiyan feynin sonqonpi vendenanpaq chayta wawasninman transmiten camping vendenanpaq payqa parlarqa ama estudiaychis vendellay nispa tukuy kawsaynikipi mikhuy atinki nispa payqa sayaricherqa edificiosta wawanpis ususinpis allin tiyanku chay señorapis tiyan feynin tiyan certeza imatachus transmiten chayta campinta transmiten camping kawsayninqa chayqa yanapawan kikillantataq wawqisniy tatasqa sunqunchispi paykunaqa yachaqanku Diosmanta iglesiamanta kay evangeliota transmitinkuman jinata ruwaychis iglesiapi ñawpaqta ñawpaqta Diospaq ruway mana chay sunquykipi sunqunpi kanqa chay imaynatataq wawanta tanqanmari imaynatataq wawaman chayta qunman kay pachapi chay warmiqa campinllata uj campinllata gananchu manachu allinta payqa chayrayku payqa hinata transmitin kunan paqarinpi ñawirisun ñawpaqta chanta qallarisun uj kaq Juan uj t'aqapi uj chisllaynimanta pacha ñawirisaq kawsayta quq palabramanta qankunamanta qillqamuyku kay palabraqa qallarimanta pacha karqapuniña ñuqaykutaq paymanta qankunaman willamuyku imatachus uyarisqaykuta imatachus ñawisniykuwan rikusqaykuta imatachus qhawasqaykuta imatachus makisniykuwan llanqhaykusqaykuta ima chay kawsayqa rikurikurqa ñuqaykupaq payta rikurqayku ajinamanta testigos hina qankunaman chay wiñay kawsaymanta willayku Payqa Dios Tatawan karqa. Ñoqaykumantaj rikuchiwarqayku imatachus rikusqaykuta chay uyarisqaykuta ima qankunaman willayku, qankunapis uj sonqolla ñoqaykuwan kanaykichespaj. Imaynatachus ñoqaykupis uj sonqolla kayku Dios Tatawan, Churin Jesucristowan hina. Kay imasmanta qankunaman qhelqamuyku sonqoyku kusiywan junt'asqa kananpaj. Kay yachachiyta Jesucristoman uyarerqayku, qankunamantaj willayku. Diosqa k'anchaymin, manataj paypeqa ni ima laqhapis kanchu. Dioswan uj sonqolla kasqaychejta nisaspa, sichus laqhapi kawsaychej chayqa, ñuqanchejqa llullakusanchej, manataj cheqa kaqman hinachu. Kawsayta k'anchaypichus kawsanchej chayqa, imaynatachus Diospis k'anchaypi kashan, ajinata ñuqanchejpis ujkuna ujkunawan uj sonqolla kawsanchej. Dios Churin Jesuspaj yawarnintaj tukuy huchamanta pichawanchej. Sichus mana huchayuq kasqanchejta ninchej chayqa, ñuqallanchej ch'awkiyakunchej, cheqa kaqtaj mana ñuqanchejwanchu kasan. Huchasninchejtachus Diosman willanchej chayri, huchasninchejqa pampachasqa nisqanta junt'anchej. Cheqantaj kasqanrayku, hinallataj payta tukuy sajra kayninchejpis phichawasunchej. Sichus mana huchallikusqanchejta ninchej chayqa, Diosta llullata hina rikuchinchej, palabrantaj mana ñuqanchejpichu kashan. Qayna chay festival ruwanchis, ñuqanchis wakichinchis chaypi waynas waynukus chaypi llank'arinku. Kunanpis iskay phani sukhamanta qallarinqa, jóvenes hamunqanku. Vacación qallarejtin chanta academia ruwallanchistaq curso vacacionalta qhasilmanta chayta ruwayku. Chaypi parlaykunas inglés, coreano, japonés, francés y kallantaq waj academias kallantaq ortografía, oratoria, chanta kallantaq electricidad, kallantaq locutores, radiopaj comunicaciones, tukuy imaymana academias ruwayku. Chayta qhasillamanta ruwayku. 200 yachaqajkuna chayamunku yachaqaj. Maestrosqa mana iglesiamantachu kanku, hawamanta kanku, pasantiyata hina paykuna ruwanku chayta. Universidadpi paykuna tukuchasankuña kay watata, paykunaqa kaypi yachachispa, egresaspa paykuna universidadmanta licenciatura, maestriaspi lluqsispa, diplomados tema urqhunqanku. Profesionin kaqtin chayta qhawarispa fundacionninchista paykuna munarqanku llank'ayta kay ñuqaykuwan, paykuna yachaqayta munarqanku, chayrayku paykuna chayamunku entrevistata ruwaspa paykunawan. Ñuqa director kani fundacionmanta. Imaraykutaq qankuna llank'ayta munanku ñuqaykuwan, mana ñuqayku sueldotapis quykuchu nispa. Ñuqa profesionita ruway munani, chayrayku yachaqay munani. Paykuna munarqanku llank'ayta allinmanta. Ashkhas hina chayamurqanku. Hinata chay yachaqajkunapis chayamurqanku, paykunaman yachachispa, paykunaqa yachaqankuman experienciankama, pero paykuna riqsispa, Diospi creespa, kawsayninpi astawan allin kasan Diosta riqsi. Riqsispa palabrata, riqsispa salvación hap'ispa astawan allin chayqa hatun bendición kashan. Hinata ñuqayku t'ukuriyku. Imaynamanta paykuna conectay atinkuman iglesiawan ari, imaynamanta paykuna uyariy atinkuman kay evangeliota chaypi t'ukurispa, ñuqanchis allin kama ruwananchis. Imata ruwananchis tiyan? Wolfes kaypi Estados Unidosmanta kasan, chaypi maestro academiamanta inglés qallupi payqa parlan, inglés qallupi. Hello, hello, how are you? Qankuna nichu yachaqarqankichis, mana chayrayku kutichimuy atinkichischu. Yachaqawaqchis karqa kutichimuwachis, how are you? Kaypichu yachaqankichis, chaqapunchari yachaqakun chayqa. Chayqa qhasillamanta karqa. Qankuna chay oportunidadta chinkarichinkichis. Frances qalluta mana allin yachanichu chayta pasarpallasun mana ñuqa yachanichu chayta parlayta. China, japonés, coreano. Chaypi esta chaypi yachaqaqkuna kasanku chanta fotografiata yachachillankutaq p'achata traducción ropa tradicional Coreamanta manchay k'achitu chayqa chantapis calamar phukllana kallantaq ñuqayku chayta wakichillaykutaq ashkhas mana qhawankuchu chay calamar phukllayta mana ashkha waynas karqachu chay uj talgona uj phukllay coreanopi kan chay azucarwan ninapi chayta chayachispa chayman churanku chaypi uj dibujota chayta chayta ñit'ispa chayqa p'akikun chay ruwasqanman hina peliculapi peliculapiqa mana p'akin atin chayqa peliculapiqa wañuchin chay calamar phukllanapi manchay k'acha chay phukllay kasan chay azúcar misk'i chayta p'akispa mikhunku misk'i chayqa hinata misk'irikuspa disfrutaspa hinata ashkha qaynachamunku imaraykutaq chayta ñuqayku ruwayku a paykunapis riqsinankupaq kay evangeliota chayniqta hinata Dios waqaychaspa qhawaspa waynasta chanta paykunapis t'ukuriyku imataq kanqa pay kaymanta paykuna ñawpaqman líderes kanqanku qankuna chaypi creenkichischu manachu creenkichischu manachu amén creenkichis chayqa kachamuychis aywayiqman ñuqayku paykunata yachachiyku sunqusninkupi k'acha sunqu kananpaq kallpachasqa sunqu kanapaq paykuna yachaqaspa kay fe kawsayta yachaqaspa chay waynasqa líderes kanqanku kaypi kunan paqarin ñuqay ñuqanchis ñawirinchis uj kaq Juan librota uj uj t'aqapi chiqapunchari imaraykutaq kay uj kaq Juan libropi ujpi imaynata imarayku qillqarqa uj chillayninmantapacha ñawirispa kay creencia kawsay lluqsin Dios Jesucristo paypaq kawsaynin lluqsin kay uj t'aqapi tiyan uj propósito sumaq kaq kashan uj palabrata ñawirisun kaypi qankuna kayta ñawirispa entiendenkichis kinsa chijllayninpi imatachus rikusqaykuta chay uyarisqaykuta ima qankunaman willayku qankunapis uj sunqulla ñuqaykuwan kanaykichikpaq imaynatachus kay uj chijllayqa sumaq kaq kasan kaypi uj palabra kasan mayqantaq sumaq kaq kasan comunión entiendenkichis kayta chay comunionpi tatanchiswan tinkuyatinchis tata Diosninchiswan wawanwan Jesucristowan chay comunionmanta parlaspa qankunaman gustasunkichikchu comunión llullas manchay llullas qankuna kankichis qankunaman comunión gustasunkichis chayqa mana hinatachu tiyawaqchis sayk'usqa puñuspa comunionqa kallpachan suyayta apamun ánimos apamun chanta qankunaman dólares gustasunkichis chayta apamuwachis oro qori pero ashkhas astawan pay qankunaqa materiales gustasunkichis chayqa shallanpuni comunionpi ma imapis yachaqankuchu ma qhawakunchu t'ukurinkichis a chinkarisa nispa kuraqninmanta mana gustanchu comunionqa pero Bibliapi uj hinataq chayqa comunionmanta parlan mana comunionta munaqkunari laqha ukhupi kasanku wawqisniy sunqusniykichis laqha ukhupi kasan supay hap'in chayta Diosninchis apamun comunionta comunión ruwasunchis nispa pero supay imaynamanta apan mana necesitanchu comunionta chiqapunchari supaypis chayta ch'awkiyan supay hinata apaykachin hina llank'an uj hinamanta llank'an Dios imaynata llank'an iglesia ukhupi comunión niqta uyamanta uya qhawarikuspa supay imaynata llank'an a laqhayachin laqa ukhupi kachiwanchis chaypi payqa pakakun maypi pay pakakuyta atin sut'i kashan k'anchay kan chaypi pakakuy atinchu pitaq pakakuy atin kunan paqarin hinatari kay k'anchay ñawpaqinpi qhawakun tukuy ima pichus puñushan chaypis qhawakun wawqi ama puñuychu chay qhipapi imata ruwasanki tukuy chay qhawakun maypitaq pakakuy atin supayri laqha ukhupi chayrayku supayqa chaypi kasan pakasqa wakin wawqis chayrayku hap'inku imata hap'inkuri laqha ukhupi kanku imaniyta munan Ah, supay chaypi kasan, supay llank'an chay wawqiwan, kay runawan. Askhas mana munankuchu qayllaykuta chay comunionman, supay chay hermanuta hap'in, kay runata hap'in. Supay tukuy chayta chay t'unan. Mana entiendenchu may yachaqakunchu chaqapunchari, laqa ukhupi kasan chayrayku, sunqun ukhupi. Dios imaynata llank'an, hamuy chaqapunchari, chanta comunionpi hinata parlarispa, Diosqa wawan Jesucristo llank'an. Kapuwanchis kanpis, llawchayninchis kapuwanchis kanpis, saqra imas ñuqanchispi, pero comunión ukhupi kasaspa Señor niqta, Diosninchis niqta, tukuy ima allinyakun. Chayrayku kaypi chayta parlasan, imamanta kaypi parlasan wawqisniy? Comunionmanta parlasan. Entiende atinkichikchu kayta wawqisniy? Dios imaynata llank'an, maypi llank'an? Comunionpi llank'an, luz ñawpaqinpi. Supay imaynata llank'an? Laqa ukhupi. Kunan paqarinpis tal vez kikillatas qankuna ukhupi uyarispa sunquykuchispi laqa tiyan, laqa ukhupi kashankichis, supay chaypi kasan, supay llank'an kay runapi. Mana munanchu hinapis luzman qayllaykuyta, mana comunión ukhuman yaykuy munanchu, yachan Dios chaypi llank'asqanta. Jesucristo chaypi kasan, chay laqa ukhupi supayqa mana munanchu comunionman yaykuyta, urqhun karunchan, supay llank'an hinamanta. Hinapis chayqa t'unakun kay runaqa. Supayqa hinata llank'an. Qankuna kayta ñawirinkichikchu San Juan 13 t'aqapi 2 chijllayninta? Chaypi supay lluqsin. Chay supayqa churasqa sunqunpi. Piqpaq sunqunpi churarqa? Judas Iscarioteq sunqunman churarqa yachachiqninta vendeykunanpaq. Chayqa supaypata kasan. Chaqapunchari wawqisniy, salvas chay hap'iytawan Judas Iscarioteqa chay laqa ukhupi kasaspa, chay laqhaqa Judas imata ruwarqa laqa ukhupi kasaspa? Payqa hinatachu nirqa laqa ukhupi kasani nispachu? Mana, payqa astawan pakakuspa, astawan pakaykuspa, chanta mana comunionman yaykunchu, nitaq imatapis nintaqchu. Imata pay ruwan? Astawan astawan payqa pakan. Qankunapis iglesiaman chayamuspa palabrata uyarispa wakin kuti ari ninkichis chay laqa ukhutaqa. Supay imaynamanta apaykachawachis? Munanchu pastorman iglesiaman qayllaykunaykichista? Sunquykichista kicharinaykichis munanchu? Astawanchu wisq'aykusunkichis, astawan wisq'asunkichis, astawan karunchasunkichis. Imaynamanta karunchasunkichis? Kayqa supaypata. Kanmanchus qankunapi, qankunachus qayllaykuwachis karqa iglesiaman pastorman, comunionman yaykuwachis karqa. Judas kayqa mana allinchu kasan nispa. Judas kayqa mana allinchu kasan, qanqa wañunki, qanqa fracasanki, qanqa chinkarinki, mana kayqa Diospatachu. Hinata saqispa. Ñuqa kayta arinini, ñuqa t'ukuriq kani, yachachiqniyta venderpaspa, qullqita hap'ispa, ofrenda yatisaq, Diosta sirviyatisaq, allin ruwayatiyman. Pero kunan uyarispa mana allinchu kasani, chayqa supaypata kasan. Hinamanta entiende atinkichis, lluqsiy atiwachis chaymanta, chay laqa ukhumanta. Pero Judas Iscarioteqa payqa nirqa, ima kawsayta pay decidirqa? Niraq comunionman yaykusaspa, niraq sunqunta kicharispa, niraq sunqunta kicharispa payqa nirqa Judas Iscarioteqa imayna kawsayta pay apaykachayta munarqa? Astawan wisq'asqa sunqun kasarqa, chanta mana comunionman yaykur, astawan karunchakuspa, kikillantataq wawqisniy, kaypi wawqimasispis wakinkuna hamunku, wakinkuna hamunku, qayna uj chaypi chay eventota ruwaspa uj joventa K-pop manta invitarqayku, pay kay eventota qhawaspa, pastor ñuqa voluntado kayta munani nirqa. Hayk'a watayuq kankiri? Payqa sullk'allaraq tiyan voluntarios oficinapi, diseño gráficopi tiyan, radiopi tiyan, página webpi tiyan voluntarios. Payqa manchay t'ukurirqa chayta uyarispa, tusunapis tiyan, payqa t'ukurirqa chayta uyarispa, tukuy imapi payqa kayta munan. Manchay kusisqa kasarqa, mana ujllachu. Kinsa kaj edadkama tiyan. Allin nispa payqa nerqa kayta qhawaspa. Ñuqa qhaway atini chaypi sunqun kichasqachus kasan manachus chaytaqa. Paywan parlaspa tukuy ima payman gustan sunqun kichasqa kasan. Chay joven hamun iglesiaman chanta tukuy imapi sunqun kichasqa uyariypis allin participaypis allin bañupi chaypis allin kay llimpi pichanawan payqa pichasan pichaspa tukuy ima allin sillas apamuchu chaypis allin mesa apamuy tukuy ima tukuy imapaq sunqun kichasqa kasan chayqa wawqi masis qayna tukuy ima tukukuqtin mikhunapis puchurqa manchay haya topokin sutikun chay topokita riqsinkichischu qankunaqa chinkarichinkichik qayna qhasillamanta chayqa haywanku kinsa chunka waynasman chay topokinta mikhunapaq mesa faltan apamuwaqchu mesata chay jovenqa risillan hamun manchay kusisqa payqa kasarqa mikhunanpaq chay topokita hinata phawarispa mesata apamuspa allamanta apamuy nispa payqa kallpawan phinkirispa mesataqa apamurqa mesa p'akikunqa allamanta apaykachay nispa nirqani chay waynaqa sunqun kichasqa qhaway atinchu manachu wawqisniy qhaway atinchu manachu sunqun kichasqachu wisq'asqachu kasan sunqunqa kichasqa imaniyta munan sunqu kichasqa kay hap'in payqa ñuqapis chay tiempopi hina kasarqani chanta salvación hap'itawan sunquyqa kichasqa karqa 100% iglesiaman Andrés qhaway atinkichu ari ari pastor pichasun ari pastor kusisqa kasarqani contento kasarqani hina sunquy Diosman kichasqa kasarqa kay salvación quwasqanrayku chantapis iglesiapis chantapis siervopis Diospaq siervon huk killata iskay killata phisqa killata huk watata iglesiapi kasaspa imataq kashan imayna tukun wawqi masis Andrés mesapami ay ñuqallata mañawanku hinaña sunquy kasarqa askha wawqis tiyan imaraykutaq ñuqallata chanta chamuspa llasa chayqa chayqa urmani Andrés allin suway imata rusanki ñuqa chayqa phiñachiwan sunquykunanqa mana ñawpaq hinañachu astawan allin ima kasan mesachu astawan allin ñuqamanta ñuqa urmasaq pero mesa cuida nispa ñuqata k'amisawanku p'akinki nispa sunquyqa pisimanta pisi cambian imaynata cambian wawqisniy askhas t'ukurinku chayqa mana normalchu mana allinchu kashan wawqisniy sunquyqa cambian imaniyta munan sunquypi chinkarin pichus apakapun sunquyta ñawpaqta chay sunqu imayna sunquy karqa ñawpaqta wawqi masis kicharisqa pichaspapis participaspa manchay kusisqa kasarqani agradecimiento karqa ñuqapi imaraykuta huk killata iskay killata chayta pasaspa imaraykutaq chay sunquwan mana kayta atinchikchu wawqi masis qankunapi mana chay sunqu kanchu kunanqa Pastor Andrés hina cambiaspa tiyan ch'ampa creencia kawsayniykichispi mayqanta kashan chay ch'ampa imaraykutaq mana hina kikin kay atinchu pichus yaykun sunqunman kawsayniyman chanta imata ruwan cambiachiwan chayqa suwan apakapun manaña kanchu chaykunanqa imarayku ñuqaman imarayku ñuqallata kachawankuri imarayku ñuqa kayta ruwanay tiyan imarayku ñuqa chanta imata ruwan chantapis k'amiwanku serviciani kanpis hinapis k'amisawanku phiñakuni sunquypiqa imarayku hina kashan wawqi masis pitaq chay sunquta quwanchisri supay supay llank'anapaq sunquy ukhupi kawsaynipi Kanan tiyan uj espacio kanan tiyan. Chay chay sunqu ukhupi sut'ichu kasan laqha ukhupi chay laqha ukhupi kasan. Chay laqha ukhupi supayqa puriykachan chanta supayqa llank'an. Chayrayku kay creencia kawsayninchispipis kikillantataq mana ñuqa hinachu ñawpaqta karqani. Kunan imaraykutaq cambiani wawqi masi ima munan kay? Kayta entiende atinkichikchu wawqi masis? Kunan paqarin pismanta parlaspa kay creencia kawsayta. Imaraykutaq hina kawsayninchikpi kasan wawqi masis? Supay ya churaykuña Judas Iscarioteman hina. Judas Iscariote ari nirqa imata pay hap'irqa? Chay laqhayayta. Chay laqhayta payqa hap'irqa. Chayrayku síntomas tiyan chay hina hermanosqa. Chay hina runasqa síntomas tiyan imaynataq kashan chay? Manaña comunionman yaykuy munanchu. Manaña munanchu. Mana cuenta qukuspa mana munanñachu. Supay llank'an. Chanta imaynata parlanchis? Imayn apan. Hamushan kanpis iglesiaman mana kanchu, mana kusisqachu kasan. Uyarishan kanpis palabrata mana kallpa kanchu, mayman suyay kanchu. Supay chaypi kasan, chay wawqipi supayqa llank'asaña. Imataq kay runapi yaykun? Ima yaykurqa wawqi masis? Laqhayay yaykun. Supay chaypi llank'an. Judas Iscariotepis kikillantataq wawqi masis hinamanta supayqa hinata guiaspa apaykachaspa Judas Iscariote chaypi wañun fracasan. Kaypi kunan paqarin ñawirispa chay comunión sumaqmanta kasan. Sichus kaman kay Judas Iscariote chayqa tiyama imayna kawsayta kawsanmari? Uktawan yaykuspa comunionman chanta hinata nispa ari Jesús ñuqapi karqa kay munay, kay munaypaq, kay munay qullqi gananapaq, kay munay suwanapaq, kay munay adulterianapaq, kay munay fornicacionpi. Ma p'inqakuni. Hinachus sunqun kichasqa kaman sut'i kaman hinata parlariman chay tantakuypi chay comunionpi pastor imaynata Señor apaykachanqa payta wawqi masis qampata tiyan kay munay khuchichakunaykipaq pakaymanta ruway ninqachu mana pi yachanqachu ninqachu adulteray munanki allin tukuy hina kawsanku adulteray pakaymanta hinatachu coordinanqa hinatachu Señor parlanqa wawqi masis iglesiapi mana hayk'aq hinata parlanqachu mayqintaq ch'ampa kasan supay llank'an chayrayku sunqun wisq'asqa ñawpaqtaqa mana comunionman yaykunñachu chanta pisimanta pisi karunchakun karunchakuspaqa kawsachin yachayninman hina t'ukuyninman hina chayrayku Judas Iscarioteqa hinata fracasan hinata wañun kunan paqarinpi wawqi masis imaynatataq apaykachayatsuman kay creencia kawsayta salvación hap'iytawan imaynata apaykachayatsuman wawqi masis chayta parlasani kunan salvación taripaytawan imaynatataq mantienekuman salvación risllanta hap'ispa imaynata salvacionta hap'ispa sunqu kichasqa kasan imaynatataq chay sunquta hap'iyatsuman pasaspa huk killata phisqa killata huk watata chunka watata iskay chunka watata imaynamanta sayariy atinman comunión niqta comunión niqta parlarispa sunqun ch'uwa kanan tiyan wawqi masis chaypi atinman tienekuyta chunka watata iskay chunka watata hamuspapis kusisqa kasan graciasta quspa hina mantienekuy atin pero ñuqapis pastor kani iglesiaypi qhawaspa askha wawqi masis yachaqakun chay hermanos recién salvacionta taripan sunqun kicharisqa kasan waqyan hamun parlarin hinata parlan manchay kusisqa kasan pero hinata kasan huk killa pasaqtin huk hinataq kasan phisqa killa pasan huk hinataq kasan huk wata pasan huk hinataq kasan usqhayta imaraykutaq cambian mana atikunchu mantienekuyta chay sunqutaqa imarayku Ah, ñapis ninchisña kay Bibliapi niwanchisña imaraykuchus imaraykutaq mami mantienekuyatinchu hina creencia kawsayninta wañusqa apaykachan mana kallpawan. Ah, chinkarin. Ah, pichus sonqonman yaykun. Pi yaykun sonqonman? Supay sonqonmanqa yaykun. Ima niyta munan? Ah, sonqonpi ima tiyan? Laqhakupiña kasan. Hinata supayqa llank'an. Wawqi masis, ñuqanchis imaynamanta mantienekuyatsunmanri? Imaynata mantienekuyatsunman? Huk wataña pasarpayan, phisqa wataña pasarpayan, chunka wataña pasarpayan, Diosqa llank'ashallanpuni. Chantapis tiyapuwanchis agradecimiento sirvinapaq. Imaynamanta mantienekuyatunman wawqi masis? Imaynamanta wawqi masis qhipapi wawqi masis sayk'usqachu kasankichis? Chaypi agonizashanña. Parte wañusqaña kasan, sayk'usqachu kasan? Ah, laqhakupiña kasan chayrayku wawqi masina kasan. Usqhayta chaypi qhaway atini wawqi masis. Jesucristomanta parlaspa uj runaqa Jesucristomanta parlaspa imata ruwan? Kay runaj ukhunpi supayqa reclaman kallpawan mana uyarinanpaq palabrata. Kikillantataq iglesiaman hamuspa palabrata uyarispa imaraykutaq k'umuykuspa puñujt'an? Imarayku? Mana qankuna entiendeyatinkichikchu. Uj kutita semanaman hamun iglesiaman palabrata uyarispa imaraykutaq ma atiendeyatinchu? Puñujt'asan. Ñuqa qhawani. Ah, pichus yaykun kawsayninpi. Chanta pay chay supay apaykachasan mana uyarichinñachu palabrataqa. Ni parlanchu nitaq qayllaykamutaqchu ni agradecimientopis kantaqchu ni iman kanchu ni sonqonpis kichasqataqchu. Imayna kawsaynin? Tukuy ima imarayku iglesiapi hina ruwanku, imarayku kay evento iglesiapi. Tukuy imapi oponekun, laqha ukhupi kasan. Imachus mana allinchu kasan. Mana allin kashan chayqa, pastor Diospaq sonqonta ñuqa parlan. Ñuqa hinata t'ukurini, ñuqa hinata, pastor hinata parlan. Pero chay wawqi masiqa manaña kanchu mana kanñachu kaykunaqa sonqonpi. Imata ruwan? Ah, supay payta urqhuy munan, karunchay munan. Chanta razonnillan tiyan. Chantaqa karunchan kaymanta. Chanta t'unan. Judas Iscariote kikillantataq fracasarqa wawqi masis. Judas Iscarioteqa Judas Iscariote nichu Jesusta riqsirqa? Judas Iscariote nichu ima palabratapis uyarirqa Señormanta? Nichu payqa ima obratapis qhawarqa? Payqa nichu graciata ñuqanchis kikin hap'irqa? Payqa Jesucristowan puriq, palabrata uyariq, graciata taripam Diospa bendicionintapis. Pero imarayku hina kasanri? Ah, imachus payman yaykun. Hinata payman yaykuspa, payta hap'ispa, laqha ukhupi kasan. Hinamanta t'unan tukuchan ujtaqa. Uj kaj Juan libropi uj t'aqapi parlan comunionmanta wawqi masis. Comunionpi Diosninchisqa churin wawan Jesucristo, Espíritu Santo comunionpi llank'an. Amén wawqi masis. Pitaq chayman yaykuyatin wawqi masis? Pitaq yaykuyatin mari chay comunionman? Pitaq chay comunionman yaykuyatin mari, hermanos? Qayna uchikanta chayta parlarinchis. Voluntarios jóvenes hamunku. Tukuy chay productos electrodomésticos, heladera, refrigeradores, tukuy chay productos chay ukhupi tiyan fusible. Fusiblemanta parlanchis. Chay productoqa manchay karu chantapis útil, pero corriente, electricidad sobrecarga yaykun chayqa, chayqa rupharpayan, chayqa fregakunqa. Mana chay producto hinachu kanchis kanpis, chay productopis, chay equipopis hinata qhawakunku, hinata Niraj niraj ruphaykushaspa niraj chatarraman tukushaspa chay fusible fusible niqta qhawarisqa kashan chay fusibleqa huch'isitu kashan kanpis corriente pasaqtin sobrecargakuq chayqa fusi imata ñawpaqta ruphan chay fusible rupharpayan chayrayku chay equipoqa qhawasqa kashan hark'asqa kashan imamantapis. Kawsayninchispipis kikillantataq kawsayninchispis kikillantaq Dios kikinta chay fusible hina imata ruwan ah chayqa debilidadninchis chay fracasunchis kashan kayniqta hirayku llank'achin Diosqa kawsayninchispi chay fusible chay fusible imata kashan kawsayninchiswan compararispa ah chayqa llawchayninchis kashan mana kallpayuq kasqanchis faltachawanchis ima chiqapunchari mana ñuqa yachanichu mana ñuqa chiqa kaqchu kani mana kallpayuq kani ñuqa uyarini pero mana kallpayuq kani mana yachanichu kay chiqa kaqchu kasqanta manachu chayta kay yachay tiyan ñuqapi pero mana ñuqa yachanichu mana kallpayuq kani confirmasaq Dioswan iglesiawan pastorwan ima chay kawsayninchista qhawarin yanapawanchis mana fracasasunchu hinamanta bendicionta hap'isunchis pero supay imanta llank'an ah churan laqhayayta sunqunchispi chayta hap'inchis chaypitaq supayqa llank'an ñawpaqta imata qhichawanchis ima sensibilidadta qhichawanchis ah ñuqa yachani ñuqa yachani ñuqa yachani palabrata ñuqa yachani predicayta kay evangeliota ñuqaniqta askha salvacionta taripanku ñuqa salvo kani chanta ñawpaqta supay qhichwanchis imata qhichwanchis sensible sensibilidadta chay lepra unquyniyuqmanta hina aychan urmaspa aychan k'apaykuspa nima yachaqankuchu supayqa huk kutita churun chay laqhayta sunqunchispi chay lepra unquyta hina mana cuenta qukunchu chanta imayna kawsaynin kashan ñuqa yachani ñuqa astawan allin kani waqkunamanta ñuqa yachani predicayta kay evangeliota ay chay chhika watata iglesiapi kasani qhawasqayta sientisqayta chayta allin kashan razonniy tiyan hinamanta chinkarin tukuy ima chinkan chanta supayqa apaykachan kay runata hinamanta waq palabrata parlaspa kashan a orgulloso kashan hatunyasqa kashan ari chay laqha ukhuyqa chayta churan chay sunqunpi kashan waqmas chayrayku Judas Iscariotepis supay yaykuqtin Judas Iscarioteman mana waqmanta uyarinñachu maqallaykuñachu imatachus qhawan imatachus sienten tukuy chay allin kashan allin ruwasani mayma ch'ampa kanchu hinata supay ch'awkiyawanchis chanta payqa wisq'aykukuspa comunionmanta karunchakuspa chanta sunqunpis astawan astawan wisq'asqa kaspa hinata karunchakun chanta supayqa chayta paykachaspa hinata fracasachin kaykama uchikata parlarinchis chiqapunchay kay creencia kawsayta imaynata qankuna kayta qhawarinkichis hermanos chay puñuy ripun hap'ishallasunkichispunichu chay puñuy chayllapipunchu kashan hermano chay puñuy qanllapipunchu kashan chay puñuy imarayku chayamun mana qankunaqtachu chay puñuyqa supay kayqata churan supay puñuchiwanchis sut'iyayta cultopi puñuchiwanchis chay t'ukuyta churan hukmanqa chayrayku hermanos comunión allin kaq kashan huk hermano karqa Coreapi chay hermanoqa makin mana apaykachay atinchu tukuy cuerpo mana allinchu kashan chay unquyniqta huch'uymantapacha chay unquyqa payqa hina quedakurqa discapacitado chayrayku chay wawqi masiqa iglesiapi misionpi manchay riqsisqa payqa kashan payqa allin dibujarispa ima niyta munan chay dibujante dibujante payqa chayrayku manchay riqsisqa payqa iglesianchispi dibujarispa makin cuerpo mana normal kashan imaynata pay dibujay atinri chakillan chakillawan payqa hap'ispa dibujan Chakinwan, chakinwan payqa dibujan. Pero ñuqanchikmanta astawan allinta payqa dibujan manchay k'achituta. Wakin kutita ñuqapis seminarista kasaspa paywan tinkuspa, eventopi tinkuspa, mikhuna phanipi ñuqa pus apaq kani mikhunata payman. Hermano Andrés, mana ñuqa mikhuy atinichu nin payqa. Kuna imata ruwasaq yanapariway nispa. Kay cucharata chakiman churan pay nin. Cucharata churaykuspa chakiman payqa sumaq mikhurin. Chay wawqi masiqa uj phani ñuqapis paymanta uyarini testimonionta. Chay hermanoqa condicionninta qhawaspa, huch'uy kasaspa, estudiaspa colegiopi, colegiopi yachaqasaspa, masisnin payta menospreciaq kanku. Payqa discapacitado, paypata tiyan ch'ampan, payqa waqcha, hinata parlaq kanku. Chayta uyarispa, chay masisninmanta payqa imayna sientekuq, imaynata qankuna sientekuwaqchis? Compañeros nikichis colegiopi parlaqtin, imaynata qankuna sientekuwaqchis? Mana allinchu uqa kashan. Chanta imata ruwan? Sunqunta wisq'ay munan. Manaña parlay munanchu piwanpis, chaqapuni chari. Chanta payqa hamun iglesiaman nin. Chanta imachus colegiopi kasqanta chayta yuyarikuspa payqa chiqniy payman yaykuq. Ñawpaqta masnin saqra masninta chiqniq, imarayku parlawan nispa. Chanta astawan t'ukurispa, tatasni imaraykutaq paykuna hinata parlawanku. Chanta kawsayni mana allinchu kasan, uj hinataq wakinkunamantaqa, wakin yachaqaqkunamanta, waynasmanta, hinata payqa quejakuq, hinata thutuq, manchay phiñakuq, mana colegioman riyta munaqñachu. Chanta qhawas qhawarikuspa espejopi, imata qhawakun espejopi pay? Ima qhawakun espejopiri? Uyan qhawakun, mana uyan allinchu kasarqa, tukuy ima wist'usqa kasarqa chay unquyniqta. Makinpis espejopi qhawarispa ima qhawakunkuna? Uj yachaqaqkuna normal o discapacitado estudiantechu? Discapacitado qhawakun. Espejota qhawarispa tiyan razón, pitaq razonniyuq kasan? Espejochu? Pitaq razonniyuq kasanri? Amigo, ima nirqanku, qan pobrecito kanki discapacitado. Niraq taytacha ari nispa manchay phiñasqa kasarqa wawanwan. Karqa chiqnikuq, quejakuq, sunqun wisq'asqa kasarqa. Pero hinapis kunan imata qhawakun, uj discapacitado qhawakun, espejota qhawarikuspa discapacitado qhawakun. Razonniyuq mamayqa kasan niq. Ñawpaqtaqa mana pay ariniyta munarqachu. Espejota qhawaspa payqa ariniyta atirqa. Q'ayantintaq colegioman ripurqa, chanta amigos imata parlarqanku? Discapacitado, waqcha. Chay wawqisninchisqa kutichirqa, imaynata kutichirqa? Discapacitado kani, waqcha kani, yanapaway, yanapaway, hinata pay mañakusarqa. Makiy q'awisqa, cuerpoy mana allinchu. Razonniyuq payqa, discapacitado kani, hinata payqa mañakuq. Q'ayantintaq cambiarqa, imata cambiarqa pay? Tukuy runa masinin qallaykurqanku. Chanta mochilanta aparqa yanapananpaq, tukuy imata payqa ruwaq. Kawsaynin cambian. Ujpata sunqun kichasqa kay imaniyta munan chaytawa hermanos? Sunqu kichasqa imata kasan? Chayqa hap'iy, arini, kaypi Diospaq palabra nin ajinata, imata nin? Orgullosos kanchis ñuqanchis, orgullosos kanchis, saqras kanchis. Pero ñuqanchis imaynata qhawarikunchis chay wawqi masi hina, imata parlasan, imata ñuqamanta parlasan. Kawsaynin wist'usqa kashan kanpis, cuerponpis hina kasan, mana ariniyta atinchu, sunqun wisq'asqa kasan, chiqnikun, phiñakun, quejakun. Pero espejopi qhawarikuspa, chaypi Dios qhawachin chiqa kaqninta. Pitaq kani ñuqari? Discapacitado wawqi masis. Salvación hap'itawan taripaytawan kurajninmanta kurajninmanta mana sonqonkuta mantienenkuchu tukuyninku corrupcionman yaykunku kurajninmanta supay chayta churan. Imata churan supay paykunaman? Laqhayayta churan. Chay laqhayayta churan. Ñuqa yachani, allin kashani, ñuqa allin ruwani, chayta churan. Supay yaykun chanta pisimanta pisi t'unan tukuy imata kawsayninta ima qhichun. Supayqa manchay yachayniyuq. Ch'awkiyasqa kanankama ma entiendenchu allinta wawqi masis. Pero Diospaq sunqun kaspa kay iglesiapi sapa ujninta qhawan. Ah, kay wawqi masiqa ujina, kay wawqiqa cambian, ujinataq ñawpaqmanta kasqanmanta. Ah, kay wawqi ma jinachu karqa. Sapa uj chayta qhawaspa ujinata supayqa llank'aña ujmanta uj chanta t'ukurin. Imaynamantataq iglesiamanta urqhunanta, imaynamanta apanqa comunionmanta hawaman, iglesiamanta hawaman, tiyaspa iglesiamanta hawapi kaspa, Diosmanta hawapi kaspa, allanta, allanta chanta imata ruwanri mana entiendenchu, ma cuenta qukunchu. Jinapis wawqi masis imaynatataq Dios Diospa sunqun kaqtin mana entiendey atinkichikchu? Pitaq chay sunqupi llank'asan wawqi masis? Kunan paqarin ñawirinchis uj kaq Juan librota uj t'aqapi phisqa chikllani ñawirisunchis. Kay yachachiyta Jesucristo Jesucristomanta uyarirqayku, qankunamantaq willayku Diosqa k'anchaymin, manataq paypiqa ni ima laqhapis kanchu. Dios k'anchay kashan wawqi masis. Kaypi supay ch'awkiyawanchis ñuqanchista chay laqhayta hap'inchis, laqhaypi kashanchis, Diosqa manaña llank'anchu. Dios manaña chaypichu kasan, manaña kay runapi Diosqa kashanchu. Pachaj por ciento Dios supay payta paykachasan, chanta supay llank'aspa t'unaspa kay runata chay hinata parlasan. Diosqa k'anchay kasan, chayqapunchari paypi laqhayay tiyan, mana laqhayay kanchu. Mana laqhayay kanchu Diospiqa. Chayrayku hermanos, chayta ari ninchis chayqa chay hap'inchis chay laqhayayta sunqunchispi, ah, ñuqa necesitani chayqatapuni. Imaynata parlanchis? Ah, tukuy productospi tiyan fusibles. Ñawpaqta ñuqa orgulloso karqani. Ñuqa confiakuq kani ñuqapi hinata supayqa ruwan. Kunamanta pacha manaña ñuqa mana nima allin ruway atinichu, mana ñuqa dirigiy atinichu, ñuqa necesitani. Imata necesitani hermanos? Diosta. Chayrayku watiqmanta qayllaykuspa Diosman, iglesiaman, comunionman. Hinata parlarispa, sunqunchista kicharispa, Diospa palabran niqta watiqmanta Diospa palabranpi llimpuchaspa ordenaspa kawsayninchispi. Amén wawqi masis. Chayrayku kay creencia kawsayqa sumaqmantapuni kasan comunión. Supayqa ruwan imata supay churan? Manchachikuni, matinichu qayllaykuyta Diosman. Imarayku? Ah, kay situacionayqa hina, haqay hina. Ah, wakinkuna nillankutaq pastorqa manchay ocupasqa molestakunqa. Supayqa hinata parlasan. Imapi ocupasqa kashan? Tukuy p'unchaynintin warmiwan parlaspa, parlarispa, wawqi masis kay creencia kawsayqa kashan atinku chanta comunión chaypi iglesiapi Dios watiqmanta qusunqa mantienespa uj watata, phisqa watata, suqta watata Señor Jesucristo chayamunankama. Amén wawqi masis, mantienekuy atinkichis, hina mañaykichis kunanqa. Bibliata ñawirispa kaypi lluqsin balanza, qankuna riqsinkichikchu balanzata? Balanzaqa parlasan sunqunchismanta wawqi masis. Balanzaqa, balanza patapi Churanki chayqa lluqsin, peson lluqsin balanzapi. Ima niyta munan chay? Ah, chayqa apaykachasqa karqa. Chayrayku ñuqanchis wawqimasis Dios llank'an, Dios apaykachawanchis. Chay apaykachasqa kasqanmanta imata imata ruwanan tiyan chay balanza? Chay cargata urqhuspa chay balanzaqa kutirinan tiyan. Mayman kutirinan tiyan? Ah, ch'usaqman. Chay balanza mana kutirin ch'usaqman chayqa mayman kutirin? Uj yupayman, phisqaman nisunman, kinsaman nisunman, chay balanzaqa sirvinmanchu manañachu wawqimasis? Imaraykutaq ma sirvinmanchuri? Imaraykutaq ma sirvinmanchu? Manachu sirvin chay balanzaqa? Ah, sirvin chayqa chuqa mana hayk'aq chayta apaykachanqañachu, mana allinñachu kashan chayqa. Pitaq chayta pesay atinmanri? Mana allinchu chay kashan. Kikillantataq kawsayninchispi salvación taripaytawan mana ñuqanchis hinachu karqanchis. Huk killa, huk wata, phisqa wata, suqta wata, chunka wata cambian. Waq sunquwan kunanqa supay hinata ruwan, supay llank'an kay wawqi masipiqa. Manaña sirvinqachu chay hermanoqa, mana atikuchu chayqa imaynatataq apaykachayas atisunman wataqmantari? Patasqa kashani faltan ñuqa ñawpaqta confiakuq kani ñuqapi. Maña ñuqa tukuy imata yachanichu ñuqapas pantayman. Ah, necesitani qayaykusaq Diosman iglesiaman. Chanta sunqunta kichay. Comunión yaykuspa wataqmanta Dios Señor Jesucristoqa qonchu manachu gracianta. Kay tawa chijllayninta khuska ñawirisunchis. Uj, iskay, kinsa. Kay imasmanta qankunaman qhelqamuyku, sunquyku kusiywan hunt'asqa kananpaq. Amén wawqi masis. Astawan imas, astawan suyay, astawan gracias qoy. Hayk'aq, hayk'aq chay kanman? Comunionpi nin iglesiapi. Pero supayri ujinatataq parlan. Mana necesitankichu comuniontaqa, mana necesitankichu qallaykuyta, mana necesitankichu sunquykita kichariyta. Supay, supayqa Diosman ujinata, ujinamanta supayqa llank'an. Ñuqanchis kay creencia kawsayta uchikan parlarinchis, kay La Pazpiqa, kay iglesianchispi askha wawqi mas tiyan. Supay llank'an hinamanta, ama hap'ichichu. Mana qhawanichu ñawpaq hina kasqankuta wawqisninchis iglesiapi. Chayrayku watiqmanta pesachikuspa sunqunchista riqsiqaspa ñuqanchisqa chantapis yuyarikuspa ah, kay faltachashawan pantayman imatachus qhawasqayta mana allinchu ñuqapaqqa. Astawanpis sunquyta kicharisaq, ari uyarisaq Diospaq palabranta watiqmanta Diosqa quwasun gracianta. Amén wawqi masis. Ari kunan paqarin huk kaq Juan librota ñawirinchis, huk t'aqapi ñawirinchis wawqi masis. Imaynatachus parlanchis kunan sukha kanqa Festival World, chayrayku askha waynas voluntarios chayamusanku. Imaraykutaq ñuqanchis kayta iglesiapi ruwanchis? Ujinachus qhawakun kanpis iglesiapi imarayku tukuy kay kashan wakinkuna ninku ah, kaykunaqa mundanos kanku tusurinku ima imarayku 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 hina imarayku kay pachamanta iglesiapi ruwakunri kay pachamanta hinatachus t'ukurisankichis kanpis hinapis wawqi masis ñuqanchispaq astawan allin kaq kasan San Mateo qanchis t'aqapi ñawirispa mana tukuy Señor Señor niwaqchu yuyaykunqa Diospaq reinoman hanaq pachamanqa pichus Dios tataypaq munayninta ruwaq chay yaykunqa hanaq pachamanqa nin. Chanta 22 t'aqapi nin Señorpaq sutinpi supaykunata qharquyku, Señorpaq sutinpi profetizayku, Señorpaq sutinpitaq ñuqaykuqa ruwayku milagrosta. Aychanchispaq paykunaqa allinta aychankupaq paykuna allinta ruwaspa hinarqanku, pero maypitaq ch'ampa kasan? Paykunaqa karunchasqa Diospaj munayninman kasanku, qhesachaspa Diospaj munayninta, Diospaj sunqanta qhesachaspa, kikillantataq kunan paqarinpis wawqi masis ñuqanchis ruway atinchis allinta, hamuy atinchis, sirviy atinchis, ruway atinchis, uyariyta atinchis. Pero karunchasqachus kashan sunqunchis chayqa, Diospaj munayninmanta sunqunchis karunchasqa kashan chayqa, kikillantataq Señor parlanqa. Mana riqsiykichikchu qankunataqa, ma riqsinichu ruwayniykichista, ma yachanichu. Karunchakuy ñuqamanta, saqra ruwaqkuna, saqrakuna nispa, hinata parlarqa San Mateopi chiqapunchari. Chayrayku ñawpaqta riqsinanchis tiyan Diospaj munayninta. Maynejpi kashan Diospaj munaynin? Askhanejpi lluqsin. Maypi astawan lluqsin? Mask'arisunchis chayta. Uj Tesalonicenses librota qhawarisun. Biblia kapusunkichikchu uj Tesalonicensespi? Tawa chijayninpi. Kaypi Diospaj munaynin lluqsin wawqi masis. Kaypipis proyectasanku khuska ñawirisun. Bibliaykichispipis qhawariyatinkichis khuska ñawirisunchis. Tawa t'aqapi kinsa chijllayninpi Diospaj munayninta. Kaymin Diospaj munayninqa. Pay munan huchamanta t'akasqa kaspa payllapaj kawsananchikta, munallantaq khuchichakuymanta t'akakunanchikta. Diospaj sunqun kasan santo kananchis. Uhuchasapa imaynatataq hanaq pacha Diospaj reinoman yaykuyatinmari? Uhuchasapa imaynatataq Dioswan kawsayta atinmari? Paypi mana kanchu nima laqhayaypis. Laqha kaqtin paypi imaynatataq Dioswan kayta atinmari? Imaynamanta Diospa bendicionninta hap'iy atinmari? Mana atikunchu chayqa. Chayrayku ñawpaqta santos kananku tiyan. Santos kay imaniyta munan? Mana ni ima hucha kanan tiyanchu sunqunchispi. Chayta nishawanchis. Chayta parlasan Diospaj munayninqa. Entiendenkichischu kaynejta wawqi masis? Diospaj munaynin mayqanta kasan? Santos kay ñuqa watuykichis qankunata. Qankuna santoschu kankichis wawqi masis? Qankuna santoschu kankichis? Qankuna nichu llullakunkichis? Qankuna nichu adulterankichis? Nichu qankuna suwakunkichis? Imaynamanta qankuna santo kayta atiwaqchisri? Kayta? Contradicen Bibliata. Millay runa kaspa, millay kaspa, millay kaspa, imaynamanta santo kayta atinmari wawqi masis mana chayqa atikunchu. Huchallikushallanpuni, saqra imata ruwasallanpuni, imaynamanta santo kayta atinmari? Pero Diospaj munaynin kasan santo kanan tiyanin. Mana santo kashan chayqa mana hanaq pachami yaykuy atinqachu chayta parlasan. Chayrayku askha runas kallpachakusanku munanku santo kayta, justo kayta munanku, llimphu kayta munanku. Llimphu kayta munanku, santos kayta munanku, mallwakusachu allin runa kasaq, yanapasaq, hinata kallpachakusanku paykunaqa. Pitaq santo kayta atinmari? Kunan paqarin? Nipi. Nipi. Nipi santo kayta atinmanchu. Imaynamanta hunt'ay atinkuman Diospaj munayninta? Mana atikunchu. Kunan paqarinpi ñawpaqta riqsispa Diospaj voluntadninta riqsiqanaykichis tiyan. Imata yachaqanaykichis tiyan? Diospaj munayninta, Diospaj sunqunta santo kanaykichispaj. Hinapis Dios mana atinichu ñuqa millay runa kani, adúltero kani, fornificario kani, suwa, llulla kani, millay runa kani. Mana atinichu hayk'aq khuyaqakuy ñuqamanta, yanapaway, hinata chiqatapuni mañakunaykichis tiyan. Hinata ruwananchis tiyan wawqi masis. Ñuqa mana atiqtiy, mana atinichu ruwayta. Qayllaykunqa, mask'anqa. Pita mask'anqari? Pita mask'anqari? Diosta. Chaypi tarenqa Diospaj munayninta. Amén, wawqimasis. Chayrayku Dios yachaña, qanqa millay runa kani, qan huchasapa kanki, llullakunkichisña, adulterankichisña, fornicankichisña. Chanta qankuna kawsayniykichis millay kawsay. Ni pi hinata parlanchu kanpis, ni pi hinata parlanchu. Sakuwan corbatawan domingo sut'iyayta Biblia hap'irisqa chayamunku. Dios bendecisichun. Kaypi kashan ofrenday, diezmoy. Pitaq hinata niyta atinmanri? Adulterasqanta, pitaq niy atin fornicasqanta, millay runa kasqanta? Astawan mana allin animalmantapis. Pitaq chayta niyta atinmanri? Ni pi niyta atinchu chaytaqa. Diosqa kayta yachaña chiqa kawsayninchista, yachaña kawsayninchista Diosqa pichus santo kayta atinman chayta. Chayrayku mask'aspa Dios mana ñuqa atinichu, millay runa kani, adultero kani, fornicario kani, llulla runa kani, ñuqaqa infiernoman yaykunaypaq hina wakichisqa kashani, Diosqa yanapariway nispa. Mana ñuqa atinichu sayayta, ñuqa tukuy imata tukuchasaq kawsayniytapis, wasiytapis, matrimonioytapis, yanapariway, yanapariway. Hinata qallaykunkichis Señorman chayqa mañakuspa, Dios wakichinña. Jesucristota kachamuspa, paypi hinamanta tukuy huchasninchista q'ipirichispa chaypi llimphuchawanchis, chantaka quwanchis. Imata quwanchis? Kay santificacionta quwanchis. Chaypi tariyatinkichis Diospaj munayninta. Pero askha runas orgullosos kanku, hatun yasqas, supay paykunata ch'awkiyan. Hatun yasqa, wampus, ñuqa yachani, ñuqa atini. Kay runaqa mana Diospaj munayninwan tinkuy atinchu. Mana tariyatinchu Diospaj sunqunta. Chayrayku, Señor, Señor, sutiykipi profetizarqayku. Señor, Señor, sutiykipi supaykunata qharquyku. Pero Diospaj sunqumanta karupi kasanku, profetizanku kanpis, supaytapis qharqunku, adulteranki, fornicanki, suwarqanki, saqra runa kanki, huchasapa kanki. Amén, wawqimasi. Pero tinkuspa Dioswan mañuqatinichu, millay runa kani, huchasapa kani, mañakuspa yanapariway nispa, chay hinamanta Diosta mask'aspa Diosman qayllaykuspa chaypi tarinqa Diospaj munayninta tarinqa, Diospaj sunqunta chaypi taripanqa. Amén, wawqimasi. Hinata ñuqanchis tarinchis. Mana ñuqatinichu chayrayku Dios churinta kachamun. Y wawan niqtata Jesucristo niqta llimphuchan tukuy huchasninchista. Jesucristo tiemponpi Jesucristo purispa kay hallp'api qayllaykuq kanku Jesusman, pitaq Jesusman qayllaykuq kanku? Pitaq Jesusman qayllaykuq kanku? Bibliapi ñawrispa San Mateopi, San Marcos, San Juanpi nishawanchis. Rameros chay khuchi warmis qayllaykuq kanku, chay saqra runas publicanos qayllaykuq kanku, sunqunkuta takakuspa, millay kani, adultero kani, fornicario kani, ñuqa wañunaypaq hina kashani, mana santo kayta atinichu, mana yaykuy atinichu Diospaj reinoman hanaq pachaman. Hinata paykuna qayllaykuq kanku, tarirqankuchu manachu, paykunaqa tarirqanku Diospaj munayninta, Diospaj sunqunta tariparqanku. Pitaq karunchakurqa Jesucristomanta? Pi karunchakun? Ñuqa hunt'asani, allin ruwasani, saqrita kani kanpis, hinapis uqriqniyqa allin ruwasani, yanapasiani, sirvispa, ofrendaspa, apoyaspa, paykuna karunchakurqanku Diosmanta, Jesucristomanta. Pitaq qayllaykullarqataq Jesusman? Fariseos qayllaykurqanku. Imarayku fariseos qayllaykurqanku Jesusman? Qhawaranankupaq. Imata parlasan hinata chayrayku paykuna qayllaykurqanku. Qan Diospa wawanchu kanki? Hinata wawqimasis iglesiapipis kikillantataq. Pitaq qayllaykun iglesiaman? Mana ñuqa tinichu, Tata Dios, ñuqa matinichu. Chay chantakallantaq fariseos wakinkunaqa. Chay fariseoqa ñuqa allin ruwani. Ñuqa yachani allinta. Imaraykutaq Jesusman qayllaykunkuri? Qhawaranankupaq qayllaykunku wawqi masis. Hinata chayrayku Jesucristoman qayllaykunku. Kunan paqarinpi Diospaq munayninqa, Diospaq sunqun imata kasan wawqi masis? Santos kay. Pero qankuna ukhupi, kuna paqarin, qankunaqa allin obraykichis niqtachu? Kallpaykichis niqta, pitaq santo kayta atinmanri? Nipi. Chayrayku ñuqanchisqa mañakunchis Diosmanta, mana atinichu ñuqaqa, yanapariway, yanapariway, imaynamanta santo kaymanri? Imaynamanta llimphu kaymanri? Justo. Imaynatataq ñuqa chiqan sayay atinmanri? Imaynatataq wawasniytapas apaykachaymanri? Imaynatataq kawsasaq kay kawsayniyta kaymanta ñawpaqman? Hinamanta mañakuspa Diosmanta, Diosqa quwasunchis. Amén. Wawqi masis, hinata haywawanchis Jesucristota quwarqanchis, chay kashan Diospaq munaynin wawqi masis, chay Diospaq sunqun kasan wawqi masis, hinata tinkuspa Jesucristo niqta salvos kanchis. Jesucristo niqta llimphus kanchis, justos kanchis. Kunanqa Dios ñuqanchiswan kayta atin. Chanta atinchis yaykuyta hanaq pachaman Diospaq reinoman. Wanqipipaq lluqsillantaq Diospaq munaynin, Diospaq sunqun mask'arisunchis. Kayqa lluqsishan ukkaq Timoteo libropi lluqsisan laditunpi pacha kashan. Iskay t'aqapi, ukkaq Timoteo librota qhawarisun iskay t'aqapi. Tawa chiqllayninta ñawirisunchis. Tawa khuska ñawirisunchis wawqi masis Diospaq munayninta kaypi nisawanchis. 1, 2, 15. Payqa munan tukuy runa salvasqa kanankuta chiqa kaqtataq riqsinankuta. Amén wawqi masis. Dios munan ñawpaqta salvos kananchista. Chanta salvación taripaytawan Diospaq sunqunmanta pacha Diospis ñuqanchista mañawanchis. Ñuqa Dios manchayta munan ari kay runa haqay runa wawqi masis ñuqaypatachus makiykama karqa qankunaqtina ñuqa hap'ispa microfonota waynas mamas tatas qankuna huchasapas kankichis qankunaqa mana justos kayta atinkichischu pero ñuqa churiyta kachamuni Jesucristo wañun huchasniyrayku tukuy chaypi creqkuna qayllaykuspa riqsinku Diospaq sunqunta chaykunaqa salvos kanqanku Dios hinata predicaman pero Diospata makin kanchu wawqi masis Diospata kanchu pastor Andrespata hina simin kanchu chakisnin mana kanchu chayrayku ñawpaqta ñuqanchis sapa hukninchis ñuqanchis entiendespa kay salvacionta mayqinta kasan Diospaq munaynin mayqinta Diospaq sunqun kasan santos kaspa entiendespa Dios santa imata niwanchis kay tawa chiqllayninpi payqa munan tukuy runa salvasqa kanankuta chiqa kaqtataq riqsinankuta. Amén wawqi masis. Dios munan chay hinata mana qankunallachu mana qankunallachu tukuy runas salvos kanankuta. Amén wawqi masis. Chanta riqsinankuta kay chiqa kaqta yachananchista. Chay kashan Diospaq munayninqa chay kashan Diospaq sunqunqa pero supay imaynata ch'awkiyawanchis chiqapunchari churaspa laqhakunatas ñuqanchispi kawsachiwanchis karunchasqata Diospaq munayninmanta Diospaq munayninmanta karupi tiyaspa chaypi tiyan kusiy chaypi kashan kusiy allin kay hinata supay ch'awkiyawanchis pero kunan paqarin uyarispa tukuychu entiendenkichis Diospaq munayninta Utawan khuska ñawirisunchis ukkaq Timoteo iskay t'aqapi tawa chiqllayninta kallpawan ñawirisunchis tukuy kayta. Qhipapi kaqkuna wawqipis qankuna allintachu uyarisankichis? Ari ñawiriyatinkichis kallpawan kayta 1, 2, 3. Payqa munan tukuy runa salvasqa kanankuta, chiqa kaqtataq riqsinankuta. Amén, wawqimasis. Mayqintaq Diospaq munaynin kasan Diospaq sunqun? Ñawpaqta ñuqanchis, sapa ujniykichis, santos kananchista, chay Diospaq munaynin kasan. Qankuna santos ñachu kankichis, wawqimasis? Qankuna justificasqañachu kankichis Dioswan? Chayrayku justos kanchis, santos kanchis, mana obras ninchis niqtachu chiqapuni chari? Yachaqaspa, allinta riqsispa, ñuqanchis saqras kanchis, millay runas kanchis, mana atinchischu. Chayrayku Dios churinta Jesucristota kachamurqa. Jesucristo niqtataq Señor Jesucristo wañuynin cruzpi, chayrayku ñuqanchis santos kanchis. Dios hinamanta huchasninchista pampachan, hinamanta tukuy huchasninchista llimphuchan, chayta creenchis, chayrayku salvos kanchis, llimphus kanchis. Kunanqa Dios ñuqanchiswan kasan. Chantapis mayk'aqchus Señor Jesucristo chayaqtin kay cuerpota saqespa, kay hallp'ata saqespa, ñuqanchispis tiyasunchis, kawsasunchis hanaq pachapi Señorwan pachiqunchis. Chanta santo kasqanchismanta pacha, justo kasqanchismanta pacha, Diospis munallantaq. Imata munan Dios? Kay ñawpaq Timoteo libropi kay 2 4 t'aqapi, imata munan Dios? Tukuy runas salvos kanankuta, riqsinankuta kay chiqa kaqmanta. Kay sunquman hina, Diosman hina ñuqanchis mask'anchis. Imaynamanta mask'anchis? Astawan runas, astawan runas salvos kanankuta, uyarinankuta kay evangeliota. Uj kaq kashan seminario bíblico, uj kaq kashan kay FESCORP, ujnin kaq kashan IYF, ujnin kaqta kashan TUSUY, ujnin kaqta kashan CLF. Tukuy imaynamanta munan. Imarayku kayta ñuqanchis ruwanchis? Munanchis salvo kanankuta ñuqanchis hina. Entiendenankuta kay chiqa kaqta, wawqimasis chiqapunchari. Chayrayku wakin wawqis waynas kayta armaspa kaypi imata nin? Kay farolesta churanku, wakinkunataq faroles churanku Diospa munayninman hina salvo kanankupaq. Hamunku, sunqunkuta kicharinku, wakinkuna makinkupi pichana hap'ispa pichasanku, wakinkuna trapota hap'ispa pichasanku, wakinkunataq micrófono hap'ispa, wakinkunataq cuerponkuta k'umuykachaspa allin hamusqa kaychis nispa, wakinkunataq Bibliata kicharispa predicaspa, sapa ujninku Diospaq voluntadninman hina, Diospaq sunqunman hina ñuqanchisqa hinata ruwanchis. Hinata tiyaspa Diospaq voluntadninman hina yaykunqachu manachu hanaq pachaman yaykunqa. Dios bendicenqachu manachu bendicenqa Diosqa. Kay tiempopi ñuqanchispis rantisanchis hallp'ata terminalman qayllalla kashan. Chikan chay tardashan kanpis, hinapis Diospaq voluntadnin kanqa chay quwasunchis Dios manachu quwasunchis. Diospaq obranpi hermanospis ofrendanku, diezmanku, wakinkuna ofrendashallanku, wakinkuna diezmo niqta, wakinkunataq jurídica áreapi kasanku. Tukuy imaymanamanta ñuqanchis sirvinchis. Diospaq munayninman hina tukuy ima ruwasqanchisqa kay evangelio niqta kasan. Chayrayku Dios kawsayninchispi bendicioninta quwasunchis. Kunan paqarin kaykama ñuqanchisqa compartisunchis, oraspa tukuchasunchis kunan paqarin. Ñawisniykichis wisq'aspa mañakuykichis kunanqa qhipakuychis chikanta orasaq kunanqa chanta tukuchasun. Tata Dios kunan paqarinpi uyariyku Diospaq munaynin niqta santos kayku. Chay munaynin niqta ñuqaykuqa kallpachakuyku, munayku ruwayta, askha kutita decisioniykuta hap'iyku, Mana ruwasaqchu saqra imasta, mana llullakusaqchu, mana imata mana allin yachachu, mana chiqnikusaqchu. Askha kutita ñuqaykuqa uktawan uktawan kallpachakuspa hinapis kunan paqarin uyarispa mana atiykuchu santos kayta ruwayniykunejtaqa. Chayrayku Dios churin Jesucristota kachamuspa wakicherqa cruzpi. Cruzpi Jesucristo wañuspa hinamanta huchasniyku pampachan, hinamanta pagaspa tukuy huchasniyku llimphuchasqa kasan. Ñuqayku llimphus kanaykupaq, santos kanaykupaq, justos kanaykupaq. Tukuy imata Señor Jesucristo pikunachus feynejtaj creenku Señor Jesucristo wañuyninpi pay llimphuchasqanta tukuy huchasniykuta salvos kanku. Salvos kanankupaq Diospaq wawasnin kanankupaq Tata Dios kunan paqarin uyarispa mana santo kanallamantachu mana chayqa tukuy runas munanku Dios salvos kanankuta Dios munan riqsinankuta kay chiqa kaqta kay evangeliota. Tata Dios tukuy llank'ayniyku tukuy ruwasqayku tukuy ruwasqasniyku kayqa kashan kay evangeliopaq. Tata Dios bendicenqa, Dios apaykachanqa, Dios qhawarinqa, bendice kay Bolivia suyukuta kunan avanzarisan thaskirisan Señor chantapis La Paz llaqtaykuta wawqi masis La Paz llaqtamanta Dios bendice paykunata apaykachay paykuna munayku pastores kanankuta evangelistas kanankuta ancianos kanankuta diáconos kanankuta seminaristas kanankuta obreros Diospata kanankuta Diospaq siervosnin kanankuta junt'anankupaq Diospaq munayninta. Dios apaykachanqa paykunata bendicionninta qunqa paykunaman. Graciasta quyku Diosman Señor Jesucristo sutinpi orayku. Amén.